D'Wuert däerf huelen. Ech wäert mech da probéieren, just op déi Dossieren ze konzentréieren, wou ech och als Rapporter oder Rapporteur fictif zoustänneg war. Mee mer hunn natierlech och déi ganz grouss Problemer, wéi d'Grenzen, déi zougemaach gi sënn am Lockdown vu verschiddene Memberstaaten. Ech wëll awer hei betounen, dat ass net e Problem oder e Feeler vun der Europäescher Unioun, mee dat ass e Feeler vu verschiddene Memberstaaten. D'ailleurs hunn och verschidde Memberstaate blockéiert, wéi d'Kommissioun, déi Europäesch Kommissioun am Februar proposéiert huet, fir gruppéiert Beootmungsgeräter a Masken ze kafen. Dat heescht, et gëtt ëmmer op Bréissel geklappt, mee et ass awer dacks d'Memberstaaten, déi mat oder haaptsächlech Schold sinn. Dat wëll ech awer wierklech just hei eng Kéier betounen. A menger Funktioun als Spriecher vun der EVP vum internationalen Handel sinn ech an där Kommissioun natierlech ganz aktiv. A mäi groussen Dossier fir dëst Joer ass ganz kloer de Brexit an eis zukünfteg Relatioune mam Vereenegte Kinnekräich. An der Vergaangenheet, ënnert dem sougenannten Artikel 50, war dat eng Diskussioun vun an engem ganz klenge Krees, haaptsächlech vun der Kommissioun des Affaires constitutionnelles, wou de Charel Goerens och Member ass. Elo hate mer awer, elo wou mer d'Transitiounsphas ugefaangen hunn, ass dat neit Mandat fir d'Verhandlungen ausgeschwat ginn an do hu mir als Parlament och eng Resolutioun gestëmmt. Dat ass awer elo am ganz grousse Comité, et sinn zwou Kommissioune responsabel, d'Commission des Affaires étrangères an d'Kommissioun Commerce international, mee et sinn 17 aner Kommissiounen, déi hiren Avis derzou ofginn. An ech kann Iech soen, dat war een immens groussen Effort a wahrscheinlech ee vun deene gréissten digitalen demokrateschen Efforte vum Europaparlament, fir déi 17 Avisen all an dee gemeinsame Rapport eranzekréien. Mir haten eng ganz grouss Majoritéit, 572 Stëmmen derfir, 34 dergéint an 91 Enthalungen. Ech mengen, dat ass e ganz gutt Resultat a weist och, datt mer als Fraktiounen immens gutt zesummegeschafft hunn. Mee mir mussen awer och elo feststellen, datt déi Négociatiounen, déi tëschent der Ekipp vum Michel Barnier an där vum Michael Gove sënn d'lescht Woch zimlech enttäuschend ofgeschloss ginn. Mir hunn nach ganz grouss Differenzen op der Definitioun vun engem Level Playing Field. Mäi Papp freet mech ëmmer, Wat ass dat, dee Level Playing Field, vun deem s de schwätz do? Ech soen, dat ass e bësse wéi an enger Vëloscourse, wann s de den Tour de France giffs maachen an deen ee géif mat engem Elektrovëlo fueren an deen anere fiert mat engem normale Vëlo. Ass dat elo richteg oder net? An dat ass bëssen, fir vereinfacht ze soen, firwat mir op deem Level Playing Field esou beharren. Mir hätte gär déi selwecht Konditiounen wéi jiddereen, deen eigentlech op deem Marché intérieur vun der Europäescher Unioun wëll aktiv bleiwen. Dann si mer awer och nach op der Form net ganz eens. D'Briten hätte gär eng Salamitaktik, si huele sech gär d'Korinthen aus dem Kuch. Mir hätten awer gär als Europäesch Unioun een Accord, deen iwwergräifend ass an dee ganz ëmschléissend ass, datt mer do awer wierklech och net nëmmen dat eraushuelen, wat eis absolut passt, mee datt mer awer och op een aner zougoe ginn. Ech mengen, dat ass ganz, ganz wichteg. Mir gesinn awer, datt d'Brite sech net onbedéngt drun halen, wat an der am Accord de retrait festgehal gouf ass, dat ass legally binding, wéi ee seet, do mussen si sech drun halen. Do sinn awer eng ganz Rëtsch Saachen, wou se sech nach ëmmer net drun halen. An da musse mer awer och kucken, datt mer eng gutt Solutioun fir eis Bierger fannen. Dat ass an deem Accord de retrait eigentlech festzehalen. Mee do hutt Der bestëmmt nach eng ganz Rëtsch Froen. Ech war awer och Rapporter an der Ëmweltkommissioun fir d'Drénkwaasserdirektiv. Dat ass u sech eng eng Direktiv, déi virun 20 Joer déi éischt Versioun op de Wee bruecht ginn ass an duerch d'Initiativ, déi éischt europäesch Biergerinitiativ, déi méi wéi eng Millioun Ënnerschrëfte kritt hott, huet d'Kommissioun decidéiert, déi Drénkwaasserdirektiv nach eng Kéier opzemaachen. Do maache mer méi streng Grenzwäerter fir Bläi, mee mer huelen awer och nei Schuedstoffer eigentlech op, esou wéi zum Beispill hormonaktiv Substanzen, déi sougenannte Perturbateurs endocrinien'en. Dat ass wichteg. Mikroplastik, dat gouf virun 20 Joer nach net esou kënne getest ginn. Dat huele mir elo mat op. An et ass wichteg, fir dat ze maachen, well wa mer wëlle Klimaschutz maachen, wa mer wëllen Ëmweltschutz maachen, ass Waasser wierklech e Facteur clé. Dat muss ee soen. Just fir Iech eng Zuel ze soen, Fir e Liter Waasser bei Iech heem ze transportéieren, deen een an der Fläsch keeft, fir déi selwecht Energie kritt Der 1.000 Liter heem geliwwert aus dem Krunn. Also just fir Iech mol eng Kéier och d'Energie ze erklären, déi do derhannert stécht. Dann sinn ech Rapporter fir d'Strategiepläng am Kader vun der gemeinsamer Agrarpolitik. Do hu mer am Moment zimlech Problemer, well ech de Rapport an der Ëmweltkommissioun, an der Agrarkommissioun, do muss mer elo nach kucken, wéi mer ganz genau zesummeschaffen. Mir hunn eng ganz Rëtsch Kompromësser schonn erausgehandelt, mee elo hunn d'Coordinateure vun der Ëmweltkommissioun gesot, mir hale elo op an där gemeinsamer Verhandlung. Ech hunn do meng Bedenken, well do wäerte mer drop erauslafen, datt mer herno. fir de Vott an der Plénière en zimlechen Duercherneen wäerte kréien a mir brauchen och e staarkt Mandat, fir kënnen ze verhandelen. An dann, ech menge fir ofzeschléissen, just nach meng drëtt Kommissioun, wou ech Member sinn, do kréien ech elo nach eng Sous-commission derbäi, d'Commission Taxe, wou ech volle Member ginn. D'Commission Taxe ass wichteg, well se sech ëm Steierfroe këmmert an Lëtzebuerg natierlech do ëmmer extrem ënner Beschoss ass. Ech mengen, dofir ass et wichteg, datt mer do als Lëtzebuerger och dra vertruede sinn. An dann e leschte Punkt, Ech sinn de Rapporteur fictif fir de sougenannte Carbon Border Adjustment Mechanism. Dat ass en Deel vum Green Deal, wou mer justement fuerderen, wenn Produkter aus Drëttlänner an déi Europäesch Unioun erakommen, déi sech vläicht elo net un déi selwecht Klimavirgabe mussen halen, wéi eis Produzenten an der Europäescher Unioun, datt déi dann eng Ofgab mussen un der Grenz bezuelen, fir op den europäesche Marché ze kréien. Dat gëtt ganz schwéier, well mir mussen dat mat der Welthandelsorganisatioun kompatibel maachen. Do ginn et vill Kritiken, mee do hoffe mer, datt d'Kommissioun och elo schnell mat der Impact Assessment, mat der Étude d'impact wäert kommen, fir datt mer do kënnten och no vir goen. Soen ech Merci an ech mengen, mer hunn nach ganz vill Punkten ausgeloss, mee do kënnt Der an de Froen nach gären op mech zréckkommen.